Цӕгат Ирыстоны пенсион фондмӕ ма бадӕттӕн ис курдиӕттӕ, 3 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн ӕрвылмӕйы фиддонты фӕдыл. Уыимӕ ма 3 азӕй 16 азы онг сывӕллӕттӕн уыцы иу хатт фиддонты тыххӕй дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, курдиат бадӕттӕн ис фыццӕгӕм октябры онг, фӕлӕ пенсион фонды сидынц, цӕмӕй-иу сӕ адӕм рагацау ӕххӕст кӕной. Уымӕн ӕмӕ гӕнӕн ис, ӕмӕ гӕххӕттыты рӕдыд разына, кӕнӕ курдиатыл куы не сразы уой, уӕд бинонтӕн фадат уа ногӕй гӕххӕттытӕ бадӕттын. Арӕхдӕр рӕдыд вӕййы банчы хыгъды бӕрӕггӕнӕнты. Раст фыст куы не рцӕуой, уӕд ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсын бинонты бон не суыдзӕн. Кредитон уагдӕттӕ сӕ раздахынц пенсион фондмӕ. Фонды специалисттӕ ногӕй сбӕлвырд кӕнынц бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ сӕ бахӕссынц сӕрмагонд комплексмӕ. Бинонты курдиатыл цӕуылнӕ сразы сты, уый аххосӕгтӕ базонӕн ис ведомствойы сӕрмагонд сайты.